tsis tau koj es mam li mus ua koj tus niam ntxawm nyob ntawm ib sab ntsia koj ua neej. Txoj neej neeg no tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab Mus Ob, nws hais tias tu tu siab li, es kom muab txoj me neej neeg no coj los mus piav qhia rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau hnov. Yog li ntawd, kuv yuav piav koj zaj neej neeg xws li nram qab no. Nyob rau lub sij hawm hnub nyoog kuv muaj 13 lub xyoos, kuv muaj ib tug niam laus lub npe hu ua Ntxhiav Mim no, nws muaj hnub nyoog 15 lub xyoos. Kuv muaj ib tug nus ntxawg hu ua Tub Pheej no. Nyob rau lub sij hawm ntawd, nyob rau xyoo 2013 ntawd, xyoo 2013, 2014 ntawd ces nyob rau peb sab teb chaws no ces lawv tab tom ua kev tsheb tuaj txog. Ces cov neeg khiav mus rau sab Nyab Laj teb thiab khiav los mus rau sab nroog loj ces lawv nyuam qhuav khiav txoj kev me me no xwb. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus peb ces tseem txom txom nyem na, ces peb tab mus ua yeeb xwb. Nyob rau lub sij hawm uas ntuj nag uas nplej tab tom txhawv zom zaws, cov nplej taj tab tom txhawv zom zaws ces peb niam thiab peb txiv lawv coj peb mus txaws yeeb, mus faus teb yeeb ces o, kho kho siab kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd muaj ib tug hluas nraug nyob rau sab Las Xaus tuaj. Nyob rau sab Las Xaus lawv tuaj mus muag khoom uas yog lawv muag ib co khaub ncaws, ces lawv tuaj mus muag khoom txog ntawm peb lub zos. Ces lub sij hawm ntawd mas kuv ho thiab kuv tus niam laus wb ho mus ncig yuav khoom, rau qhov tias hnov tias Hmoob nram nroog tuaj no ces lawv ho coj ib co khaub ncaws zoo nkauj tuaj no kom peb mus saib no ces kuv tus niam laus wb txawm mus yuav khoom. Ces thaum uas wb mus yuav khoom ces kuv mus pom tus tub hluas lub npe hu ua Nuj Sim no. Nuj Sim mas yog ib tug neeg zoo nraug kawg nkaus li thiab. Ces nws nrog nws niam tuaj muag khoom lauj, ces peb txawm mus yuav khoom ces kuv pheej yuav pheej saib nws, ces nws ntsia kuv ces kuv txaj muag ces kuv txawm tsis ntsia lawm. Ces kuv tab ua li ntawd ces kuv xaiv tsis laib ib ce ris tsho hnav li ces kuv tus niam laus Ntxhiav Mim hais tias, Niam hluas, koj nyiam cev khaub ncaws twg cas koj tsis xaiv li, koj pheej sawv tib tug ntseg koj xwb, koj muab tuav rawv lub tsho ntawm koj xwb cas koj ho tsis xaiv khaub ncaws na, tsuag tsuag yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces kuv txawm teb rau kuv tus niam laus tias, Aw, ua li os Ntxhiav Mim. Ces kuv tus niam laus txawm yuav tau ib ce khaub ncaws rau kuv tus niam laus thiab, uas yog ces khaub ncaws thaum ub mas lawv hnav cov khaub ncaws uas ntaub xwb ces peb yeej qhuas tias zoo kawg nkaus na. Cov khaub ncaws ntaub uas yog cov tiab thaum ntawd ces cov tiab 20 txhiab tam sim no ces thaum ntawd kim kim thiab ces peb siv hnav cov tiab 20 txhiab ntawd. Ces Nuj Sim ntsia ntsia kuv ho ntsia ntsia rau kuv tus niam laus, kuv tus niam laus mas tiav hluas nkauj ces xub ntiag loj loj ces Nuj Sim nyiam nyiam kuv tus niam laus thiab ho nyiam kuv thiab, tab sis mas kuv mas thaum ntawd kuv ua li hais kuv ob lub mis tseem me me ces nyuam qhuav luaj qe qaib xwb. Ces tsis tshua raug Nuj Sim siab pes tsawg ces Nuj Sim nyiam kuv tus niam laus tab sis kuv nyiam nyiam Nuj Sim lauj. Ces yog li ntawd kuv los yeej nyiam nyiam Nuj Sim thiab. Ces kuv hais rau kuv tus niam laus tias, Koj yuav laib tsawg khaub ncaws lawm? Ces kuv tus niam laus Ntxhiav Mim hais tias, Niam hluas Paj Tawg, kuv twb yuav laib ib ce no lawm, seb koj nyiam ce twg ces koj yuav. Ces kuv txawm ho mus liaj liaj tau ib ce nyuag tha maj das dog dig thiab ces kuv txawm hais tias, Ces no tus nqi li cas? Ces Nuj Sim niam hais rau kuv hais tias, Ub, tus me ntxhais, tus ce ntawm koj ces yog 50 txhiab. Ces ntawd kuv txawm yuav ce ntawd. Ces 50 txhiab tam sim ntawd mas muaj muaj nqis li os, tam sim no mas 50 txhiab mas zoo nkaus li tsis muaj nqis lawm, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd ces nyiaj muaj nqis heev ces 50 txhiab ces muaj nqis kawg. Ces yus twb qhuas tias tau ces tsis tshua kim tshaj plaws li no na. Ces kuv txawm yuav tau ce ris tsho ntawd ces kuv tus niam laus txawm hais rau Nuj Sim niam thiab Nuj Sim nkawd hais tias, Tus nus thiab tus niam ntxawm, neb tuaj nram nroog tuaj yog tias tsis muaj chaw so no ces mus so tom peb mas. Ces Nuj Sim niam txawm tias, Ua li me ntxhais, wb tuaj txog no los tsis tau muaj chaw so li thiab ces yog wb ncig muag khoom ib pliag wb mam li los so hauv nej tsev, nej lub tsev nyob rau qhov twg na? Ces kuv tus niam laus tias, Peb lub tsev nyob rau pem qaum zos pem na, pem lub tsev xov ib co nruab nrog ib co nyuag ntoo pem os. Ces yog li ntawd Nuj Sim niam txawm los pem peb, ces thaum lub sij hawm nws muag khoom tag ces nws kuj los nrog peb nyob. Ces peb lub tsev mov ces tseem xov nruab xwb, tab sis peb lub tsev loj ces nws kuj xov ntoo dog dig thiab, xov tej nyuag txiag sawv ntsug dog dig xwb thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces Nuj Sim los pw Auv peb lauj. Ces Nuj Sim hais lus zoo zoo tag kev ces kuv nyiam nyiam Nuj Sim tag kev. Nuj Sim los nws kuj nyiam kuv tsawm tsawv tab sis mas kuv tseem, ua li hais Nuj Sim ntsia kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj xwb ces nws tsis tshua saib kuv rau nqi los sis npaum li cas, tab sis nws nyiam kuv tus niam laus ntxiv mim kawg nkaus thiab. Ces lub sij hawm no lauj, tsaus ntuj ces kuv tus niam laus wb los ua hmo noj, ces wb yeej nquag thiab os. Ces wb rau rau siab ua hmo noj ces lub sij hawm ntawd tsis muaj dab tsi ces kuv tus niam laus wb ho mus de tau ib co xwb kuab los thiab ces wb muab cov niag xwb kuab coj los hau, wb muab cov lws coj los mus tuav, coj los mus ci, muab tuav tag mam muab kib. Nuj Sim niam thiab Nuj Sim nrog peb noj mas nkawd noj qhuas noj qhuas tias cov lws kib no mas cas yuav qab tag npaum no, Hmoob toj siab cas txawj ua zaub ua mov luaj ua tau qab luaj li. Ces wb kuj hais tias tsis paub ua li cas thiab, peb yog Hmoob toj siab ces peb tsuas noj raws li tej khoom tham ma xaj no xwb. Nej nyob nram nroog ntshe nej noj qab qab pob, noj nqaij xwb pob. Ces Nuj Sim niam hais tias, Ub, me ntxhais, peb nyob nram nroog mas peb yuav noj dab tsi los peb siv nyiaj txiag mus yuav xwb. Txhua yam ces yus yeej yuav tim tab laj los noj xwb os. Tab sis mas muab hais mas twb tsis qab npaum li nej cov nyob pem toj siab no. Tej nyuag xwb kuab hau tsuag thiab tej nyuag lws kib no mas qab kawg nkaus li os. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj nug nug hais tias nkawd noj li cas nyob li cas thiab lawv ho khwv nyiaj li cas ces nkawd kuj qhia qhia kuv niam lawv thiab. Ces kuv tus nus los nws tseem me me ces nws tsis paub dab tsi ces peb noj ces kuv niam nkawd txawm hais ib tais mov rau nws noj tam haj. Ces nyob tsam nrog peb noj ces ho tsis huv rau Nuj Sim thiab Nuj Sim niam nkawd no ces peb ho hais ib tais mov tam haj rau nws noj thiab. Ces noj mov tag lauj ces kuv mus da dej lawm ces Nuj Sim txawm los nrog kuv tus niam laus txuas lus, nws txawm los nug hais tias, Tus muam, koj npe hu li cas? Ces Nuj Sim nug li ntawd ces kuv tus niam laus hais tias, Ua, kuv lub npe hu ua Ntxhiav Mim no, es koj ne hu li cas? Nuj Sim teb tias, Ua, kuv hu ua Nuj Sim no, peb yog xeem Hmoob Yaj. Ces yog li ntawd Nuj Sim hais tias, Ua, yog li es nej yog xeem Hmoob dab tsi thiab, Ntxhiav Mim? Ces Ntxhiav Mim uas yog kuv tus niam laus tias, Peb yog xeem Hmoob Vaj xwb os. Los zoo kawg mas zoo siab sib paub. Ces kuv tus niam laus nkawd txawm sib tham ces ib pliag kuv da dej los txog ces nkawd puas nyob ntawm qhov cub, nkawd pheej nyob qhov cub nkawd pheej sib tham sib tham ces kuv hais rau niam laus tias, Niam laus, koj tsis da dej los? Ces niam laus hais tias, O, ib pliag saum no mam da, twb yog tias sov sov, da ntxov los ntshe ib pliag sov sov, ib pliag yuav pw tom twg ces mam da xwb. Ces kuv tias, O, ua li los. Ces Nuj Sim nkawd txawm sib tham ces kuv los pw ces kuv ntsia ntsoov Nuj Sim hais tias cas zoo nraug tag mus ntawd ces kuv nyiam nyiam Nuj Sim thiab lauj. Kuv tus niam laus los kuj nyiam Nuj Sim thiab. Ces nkawd sib tham nyob rau hmo ntawd tag ces tag kis Nuj Sim lawv rov qab mus muag khaub ncaws lawm. Ces kuv nrog kuv tus niam laus peb mus ua teb ces lub sij hawm ntawd mas peb ib co niag kaus qhiav tab tom fab los zaws ces kuv thiab kuv tus niam laus Ntxhiav Mim wb mus thiab kuv tus nus thiab kuv niam peb txawm pais dob dob cov niag qhiav ces thaum wb los so rau tom ntug teb ces tshav kub kub tag kev lauj ces wb los so rau tom ntug teb. Ces kuv txawm nug rau kuv tus niam laus tias, Niam laus, kuv pom tus me nyuam Hmoob ntawd no koj tham tham koj puas nyiam na? Ces tus niam laus teb rau kuv hais tias, Au, tus nyuam Hmoob ntawd los, tus nyuam Hmoob ntawd zoo zoo nraug thiab os, hais lus zoo zoo thiab, nws lub npe hu ua Nuj Sim no. Ces kuv txawm tias, Au, ua li los nws hu ua Nuj Sim no. Kuv ntsia koj nyiam nyiam nws xwb os niam laus. Kuv niam laus hais tias, Au, kuv yeej nyiam thiab mas, tab sis mas luag tej yog neeg nyob nram nroog luag tej muaj muaj nyiaj li os. Yog neeg txom nyem peb no ces lam tham ua si xwb os, cas lawv puas yuav kam yuav yus thiab lawv puas yuav hlub yus tiag. Ces kuv txawm tias, Niam laus, yog li ntawd, yog tias koj tsis hlub nws ces ib pliag kuv nyiam nws lawm. Niam laus tias, Txhob tso tso dag, koj mas nyuam qhuav loj li koj xwb, siv yuav tham nraug li cas. Kuv qhov nam loj li no nyuam qhuav tham no xwb mas, hnub nyoog 15 xyoos, koj nyuam qhuav 13 xyoos xwb, txhob tso maj tham hluas nraug, nyob tsam hluas nraug muab yus tso ces mob mob siab. Ces kuv txawm tias, Tsis ua cas li niam laus, kuv lam dag koj xwb. Yog koj nyiam tus Hmoob ntawd los tsis tham mas, tsis tham seb tus Hmoob puas nyiam koj mas. Ces kuv tus niam laus tias lam tham tso dag tso luag xwb os, ntshe lawv twb muaj hluas nraug, muaj hluas nkauj zoo zoo nyob rau nram zos lawm. Lawv tuaj ncig muag khoom no lawv laj laj nyob lawv lam nrog yus tso dag tso luag ua si xwb. Ces kuv los tsis nug dab tsi ntxiv thiab ces kuv nug hais tias, niam laus, yog li ntawd nws tham nws hais txog dab tsi rau koj na? Ces kuv tus niam laus hais tias, o, nws hais tias peb nyob sab teb chaws no peb ua noj ua haus li cas, es yog li ntawd nws tuaj nyob sab teb chaws no tuaj nrog peb tham thiab nrog peb nyob kuv puas kam. Kuv hais tias kuv kam kawg tab ntshe tsam nws lawv yog neeg muaj nyiaj lawv ho tsis kam tuaj xwb. Kuv tsuas hais li ntawd xwb thiab. Ces yog li ntawd kuv txawm ho tsis nug kuv tus niam laus ntxiv lawm ces kuv tias, o, ua li los. Ces peb ua teb ib hnub tsaus ntuj los, ces txij thaum ntawd los lauj, ces kuv tus niam laus pib nrog tus Hmoob ntawd tham, ces tus Hmoob ntawd ces nws nyiam nyiam kuv tus niam laus ces nws mus tsev ob peb hnub nws rov qab tuaj. Ces nws tuaj nyob li ib ob hnub ces nws mam rov qab mus tsev li kaum tawm hnub nws rov qab tuaj dua. Ces nws tab tuaj nrog kuv tus niam laus nyob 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 ces nws nyiam nyiam kuv tus niam laus, kuv tus niam laus nyiam nyiam nws, nkawd sib tso tseg tsis tau li lauj. Nkawd muaj txoj kev sib hlub loj loj ces kuv los nyiam nyiam thiab tab sis mas kuv nrog nws hais lus tej thaum xwb. Ces kuv hais tias, Nuj Sim, koj tuaj no nrog kuv tus niam laus nyob no, koj puas kam yuav nws na? Kuv txhob txwm nug li no seb nws teb cas. Ces Nuj Sim txawm teb kuv hais tias, O, kuv nyiam kawg mas. Kuv tuaj no ces kuv tuaj nrog koj tus niam laus nyob es seb hnub koj tus niam laus puas kam yuav kuv tiag. Ces kuv hais tias, Kuv tus niam laus tsis zoo nkauj lawm es koj tuaj yog tias koj tsis nyiam no ces koj txhob tuaj tuaj lawm. Ces Nuj Sim hais tias, Nyiam kawg mas, nyiam es kuv thiaj tuaj tas li tiag. Koj niam puas pom zoo os? Peb yog Hmoob toj siab, nyob tsam koj niam lawv ho tsis pom zoo koj tuaj yuav kuv tus niam laus ces koj txhob tuaj na. Ces nws hais tias, O, kuv niam pom zoo kawg, kuv niam twb nyiam nyiam nej tsev neeg kawg. Ces kuv txawm nrog nws tham tias, Ua li ne, kuv twb nyiam nyiam koj thiab koj puas kam yuav kuv na? Ces Nuj Sim hais tias, O, koj, kuv xav yuav kawg tab sis koj tseem me me aiv, koj nyuam qhuav muaj hnub nyoog 13 14 xyoo xwb, nyob tsam no koj mus koj tsis tau txawj hlub kuv, koj tus niam laus twb nyiam kuv thiab ces kuv lam yuav koj tus niam laus xwb es koj tseem me me koj txhob lam dag na. Koj tsij mam nrhiav mam yuav thiaj tau tus hlub hlub yus tiag mas. Es koj tseem me me, koj tsij rau rau siab kawm ntawv na. Rau siab kawm ntawv no lwm hnub kuv twb muaj ob tug peb tug phooj ywg thiab kuv mam coj lawv tuaj saib koj. Ces kuv tias, Kuv nyiam koj xwb. Ces Nuj Sim tias, Txhob dag dag mas, kuv twb nyiam koj tus niam laus es koj nyiam kuv tau cas na? Kuv yeej paub tias koj nyiam kuv, kuv tuaj peb npaj no kuv ntsia mas koj nyiam nyiam kuv thiab koj yeej ntsia ntsoov kuv xwb tab sis mas kuv nrog koj tus niam laus tham lawm ces kuv thiaj li tsis hais lus rau koj es thov zam txim na. Twb yog hais tias tham ib tug tsis xav pub kom tham peb tug nyob tsam muaj kev sib tu siab. Ces kuv txawm hais li, Nuj Sim txawm hais ntawd rau kuv lauj ces kuv tu tu siab ces kuv txawm xav tias tsis tau kav liam es tsuas yog kuv tus niam laus tau xwb. Tab sis kuv mob mob siab lauj. Ces kuv tus niam laus nrog nrog nws tham ces muaj ib hmo, ces kuv mus ua si tom kuv tus phooj ywg Paj Nyiag los. Ces kuv mus ua si tom Paj Nyiag los ces los txog ces lub sij hawm ntawd kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus nkawd no nyob rau tom peb niag tsev mov ces nkawd txawm sib sib tham ces no cas sib sib tham ib pliag kuv nyob ntawm qhov tsev no xauj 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 no cas nkawd sib sib tham ib pliag kuv tus niam laus cia li pw rau kuv tus txiv laus lub xub ntiag uas yog Nuj Sim lub xub ntiag. Ces Nuj Sim txawm no muab kuv tus niam laus npuav kiag ces muab npuav kiag ces muab kuv tus niam laus xuas kiag mis ces o, mob mob kuv siab tag kev lauj. Kuv nyob nraum no ces mob siab ces kuv tsis xav pub kom nkawd ua li ntawd, mob siab dhau lawm no ces kuv thiaj li rov qab pais nram hav zog ces kuv ua txuj hnoos los. Kuv ua txuj hnoos thiab hu hu nkauj los ces kuv los txog na nkawd ua txuj cia li tsum nyias nyob nyias, nyias zaum nyias zoo zoo lawm thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces nkawd cia li pib muaj txoj kev sib hlub los. Ces nyob rau xyoo ntawd 30, xyoo ntawd 30 ces Nuj Sim rov qab tuaj nrog kuv tus niam laus tham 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 thiab nkawd tab pov pob ces Nuj Sim kav rawv kuv tus niam laus xwb. Muaj ob peb tug Hmoob tuaj nrog kuv tus niam laus tham los Nuj Sim tsis pub tham li. Ces Nuj Sim kav rawv xwb ces kuv tus niam laus tsis tham. Ces kuv los nyiam nyiam Nuj Sim thiab ces kuv pheej hais lus pheej hais lus rau Nuj Sim thiab tab sis Nuj Sim tsis kam hais lus rau kuv li lauj. Ces kuv txawm chim siab ces Nuj Sim ho coj tau nws ib tug nyuag kwv tij, kwv tij tab sis mas yog kwv tij, tsis yog kwv tij niam ib plab yug tab yog kwv tij niam ntxawm txiv ntxawm no na. Ces coj tuaj thiab ces nws pom kuv nws ho nyiam nyiam kuv thiab, ces kuv los kuj zoo nkauj thiab no mas, ces kuv kuj thov thooj kuv tus niam laus tsawv xwb ces nws nyiam nyiam kuv thiab lauj. Ces kuv txawm nyiam nws tsis heev tab sis mas kuv hais tias tsis tau los kav liam mas lam tham lawv cov kwv xwb, ib hnub twg tau mus nyob nram lawv lub teb chaws mas kuv mam li saib nws ua neej seb nws puas hlub kuv tiam laus txog hnub kawg, yog nws tsis hlub mas kuv mam hais ntag. Ces lub sij hawm ntawd tab tom noj peb caug txog xiab peb xwb ces kuv tus txiv laus uas yog tus Nuj Sim ntawd txawm yuav kiag kuv tus niam laus mus lawm. Ces hnov mob mob kuv lub siab kawg nkaus tab sis mas kuv xav tias kav liam. Ces yuav kiag kuv tus niam laus pais lawm ces kuv nco nco kuv tus niam laus thiab, kuv los yeej nyiam nws thiab tab sis mas kuv xav tias kuv tus niam laus twb yuav lawm ces kav liam, li cas los nws yuav los yeej yog yam kuv yuav xwb no ces kuv thiaj li ua ib siab tsis nco txog nws. Ces kuv txawm nrog nws tus kwv lub npe hu ua Tsim no tham, ces lam nrog nrog Tsim tham tab sis yeej tsis tshua nyiam Tsim pes tsawg. Tab sis mas nrog Tsim tham ntev tau ntev ces Tsim los siab zoo ces nws yuav yuav tej nyuag ub nyuag no rau kuv noj thiab. Ces nws hais lus zoo zoo rau kuv ces nws ho txawm yuav tau ib lub xov tooj. Lub sij hawm ntawd mas peb tsis muaj xov tooj siv ces nws nyob nram nroog nws yuav tau ib lub xov tooj lov duav tuaj rau kuv. Ces nws muab lub xov tooj lov duav rau kuv ces kuv zoo siab ces kuv cia li pib nyiam Tsim thaum ntawd los ces Tsim wb txawm sib tham muaj txoj kev sib hlub zoo kawg nkaus. Ces los rau ib lub xyoo tom qab Tsim wb sib sib tham sib sib hlub ces wb twb los nyob tau ib lub xyoos wb mam li, kuv muaj hnub nyoog li 14 lub xyoos ntau ces kuv txawm xav tias kav liam ua ib siab es yus tus niam laus twb mus tau lub neej zoo ces ntshe yuav lam ua ib siab yuav Tsim lawm xwb lauj, rau qhov tias Tsim los yog ib tug neeg zoo zoo thiab hais lus zoo zoo xwb thiab ces lam ua ib siab yuav Tsim. Ces Tsim los kuj taij taij kuv kom kuv yuav Tsim thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv pib loj ces thaum hnub nyoog 14 xyoos ntau ntawd ces thaum kuv yuav mus yuav Tsim no ces muaj ib co Hmoob tuaj nyiam kuv thiab. Ces lawv tuaj nrog kuv tham ces lawv niag tub ntawd mas tsis tshua zoo nraug pes tsawg, tab sis mas no lawv niam lawv txiv mas siab zoo zoo kawg nkaus thiab os. Ces lawv niag tub tab nrog kuv tham tas li lauj, tab nrog kuv tham tas li ces tab tuaj zov rawv kuv xwb ces nws nyiam kuv ces Tsim tsis pub kuv nrog nws tham, tab sis mas lawv tus tub ntawd ces tuaj zov rawv xwb ces yog yus tsis hais lus rau los nkaus kuj tsis yog thiab ces yus tau hais lus rau thiab. Ces lawv tus tub nyiam nyiam kuv thiab tab sis kuv ho tsis tshua nyiam nws npaum nyiam Tsim. Ces kuv nrog Tsim sib tham ces kuv tias kuv tsis kam yuav nws no ces tus me nyuam Hmoob uas yog tub ntawd hais tias kom kuv yuav nws rau qhov tias lawv mas yog ib tsev Hmoob muaj nyiaj mas yog kuv yuav tau nws mas yuav cia kuv mus nyob xwb es nws ua kuv noj xwb, nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus lauj. Ces nws hais lus ces nws qhuas qhuas nws tus kheej npaum ub npaum no tias kom kuv cia li yuav nws xwb. Nws niam nws txiv lawv los lawv qhuas qhuas thiab lawv hais tias kom kuv yuav nws no los kuv hais tias kuv twb muaj hluas nraug lawm, kuv twb muaj ib tug hluas nraug hu ua Tsim no lawm. Ces Tsim los tsis kav nraim kuv xwb thiab lauj. Ces lawv tau nrog kuv hais lus ib pliag ib pliag xwb ces Tsim tsis pub no lawv nrog kuv hais lus ntau thiab tsis pub kuv hais lus nrog lawv ntau. Ces kuv txawm ua ib siab hais tias tsis txhob tham tus me nyuam Hmoob ntawd. Yog hais tias Tsim hlub kuv mus ntawd ces ntshe kuv ua ib siab yuav Tsim xwb, rau qhov hais tias nyob tsam yus tham hluas nraug coob coob ces lwm hnub yus yuav tau nws ces thaum tshiab mas tsis luaj twg tab sis thaum qub ces ntshe nws yuav tsis hlub yus no ces kuv thiaj lam ua ib siab yuav nws. Ces thaum uas kuv tau kiag nws, Tsim wb los sib yuav tau ib lub xyoos ntau, ces Tsim hlub hlub kuv kawg nkaus ces Tsim rau rau siab khwv ces yuav tau ib lub tsheb lus keem. Ces yuav tau ib lub tsheb lus keem lauj, ces kuv tus niam laus mas ho nyob tsis deb kuv ntawd tom ntej thiab. Ces kuv nyob tom ntej no tab sis mas kuv tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd mas nkawd ho xub sib yuav ces nkawd ho rau rau siab khwv thiab tab nkawd ho tsis tau muaj tsheb no na. Nkawd tsis tau muaj tsheb tab lawv lub tsev yeej zoo zoo lawm thiab os, lawv lub tsev zoo zoo tab sis ho tsuas yog tias tsis tau muaj tsheb xwb. Ho kuv tus txiv lawv mas lawv yeej muaj nyiaj na, lawv yeej muaj nyiaj, niam txiv yeej ua lag luam loj ces kuv los yuav Tsim ces Tsim rau rau siab khwv ua lag luam ces Tsim yuav tau ib lub lus keem ces tsim hlub hlub kuv lauj. Ces kuv zaum kiag taub tsheb ces tsim yeej yuav kiag tej nyuag txiv mos kiab no los rau kuv. Ces nws hlub hlub kuv ces thaum no kuv tus txiv laus uas yog Nuj Sim ntawd txawm saib saib cas thaum ub kuv nyob pem kuv niam kuv txiv lawm kuv tsis zoo nkauj npaum cas tab cas tsim yuav tau kuv los tsim coj kuv los tu tu pleev qhob piab yuav tej khaub ncaws tshiab tshiab rau kuv hnav kuv cav zoo nkauj tuaj lawm. Ces kuv tus txiv laus haj cav muaj kas khib khib kuv tsawv tsawv thiab no ko hais tias cas thaum ub ntsia nkaus twb tsis xoom haib no tab yam tsam no haib luaj li. Ces lub sij hawm ntawd kuv yuav kiag kuv tus txiv lawm ces kuv txaus siab ntso los khwv, kuv los muaj ob tug me nyuam rau nws, muaj ib tug tub ib tug ntxhais, ces nws tsis pub kuv yug me nyuam lawm. Ces kuv nyob tsis deb ntawm kuv tus niam laus thiab tus txiv laus, kuv yeej saib ntsoov nkawd ua neej thiab ces kuv muaj dab tsi los kuv yeej nqa rau nkawd noj. Kuv muaj yam twg zoo los kuv yeej nqa mus faib rau nkawd, ces peb sib sib hlub kawg nkaus. Tab sis hlub pauj rau qhov tias yus tsis tau yus tus niam laus tus txiv yus chim chim siab xwb. Ces yog li ntawd sim neej no yus tau tus uas yus hlub, txawm yog hais tias tsis yog tug kav tug uas yog thawj thawj tug hluas nraug los yeej yog ib tug uas zoo tshaj plaws rau yus lawm. Ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej tau ib tug txiv ib tug poj niam uas zoo es los pab yus ces tsis ntev yus lub neej zoo lawm. Tab sis yog koj yuav tau ib tug poj niam ib tug txiv coj los mus pab koj lub neej, tab sis nws ho tsis pab koj lub neej, nws niaj hnub mus ua loj ua leeb, nws yog ib tug niam tsev tsis tab cuab, nws yog ib tug txiv tsev uas tsis tab cuab, tsuas xiab plias txoj kev ua laib, txoj kev tham hluas nkauj, tsuas xiab plias rau txoj kev nkawg xaiv sib cav sib ceg ua plaub ntug rau ub rau no xwb ces yeej tsis zoo. Es yog li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg, txoj me neej neeg tuaj ntawm tus niam tsev no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Ces yog li ntawd thaum nej mloog tag lawm es txhob nco qab like thiab tiv tam nrog kuv es txhawm kom kuv muaj lub dag zog hais dab neeg txuas ntxiv tom ntej rau peb tsoom phooj ywg mloog. Yog li ntawd tsuas muab tham los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim es sib ntsib dua, ua tsaug ntau.